إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, бу Айшатгъа сорадым деп айта, Масрукъ деген гиши. Я Айшат, пайхаммар агьлюсю, пайхаммар, сени эринг не амалны бек сюе эди? Къайсы амалны? Пайхаммар айтгъан, бу Айшат айтды, радияллагьу ангьа: «Ад-даим». Узакъ этилеген амал. Аз, ну, узакъ. Къулту: «Фа айю гьинин кана якъуму?» Айтдым бир де: «Эй Айшат, не вакъти сюе эди этмеге Расулуллагь ибадатны?» «Кана якъуму иза самиа ссариха». Шо тавукъ къычырагъан вакъти, хораз къычырагъан вакъти, тюшюне, эртен намаз алдына ярым сагьат, 1 сагьат шо вакъти бола да, шо вакъти сюе эди ибадатны Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Онда маъна, къардашлар, инсан гьали гьар гюн юхлай, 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 ибадат этмей, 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 этмей. Бир гюн заманда гьар 1-2 сагьат ибадатдан эсе, шондан эсе, аз ибадат эртен ахшам, яда эртен бир вакъти тутуп этеген ибадат артыкъ, къардашлар. Шо масъаласы, шо тамчы сувну йимик, педеренг хатта тёксенг маънасы ёкъ, тамып турса педеренг шо тешегинде йимик, шо инсанны шо артыкъ деп айтды Расулуллагь, этейди шо.